Алай айталла, анам къаргъагъан этеди, мен джаулукъ къыссам, анам къаргъагъан этеди, намаз этсем, къаргъагъан этеди, меннге ол къаргъыш тиерикмиди, мен анама, анам къыйналгъан этеди, мен инфаркт боллукъма, джюрегим тутарыкъды дейди, деп аллай сёзлени да айталла. Аллах бла сакъланайыкъ, энди аллай затла немеди, ананы къыйнаргъа керек тюл, алай а бу затны юсюнде ана къаргъагъан этгенликге къаргъыш тиеди деп, ол затха неме этерчамыды? Ана къаргъайды да, неме, Аллахха бойсуннган ючюннге ана къаргъайды дегенликге, аны ючюннге тохтаргъа керекмиди адам? Ахмат, Аллах разы болсун. Огъай, немеди, Аллах кеси сакъласын, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан этгенди да, бири-биригизни къаргъамагъыз, бири-биригизге налат салмагъыз деп. Не да ол керти да ол затны заслуживать этер да, анга налат барыр, не да кесине къайтыр дегенди. Бир хадисинде Файгъамбар алейхиссалату уассалам бир сахаба бедуинни алай къаргъагъанда, минме муну юсюне, ий да къой муну дегенди. Не тюрлю да уже аны бла хайырланырча болмагъанды. Эм уллу этерик заран адам кесине, юйюне, юйдегисине ол налат салгъанды. Айырып да сабийине. Аллах кеси сакъласын. А сабий намаз этген ючюннге сабийге ол налат барлыкъ тюлдю, алай а кесине, юйюне, юйню немесине къайтхан этерикди ол, Аллах сакъласын. Ойнап, чап этип да айтырча зат тюлдю. Муну юсюнден отдельный бир неме этилсе да боллукъ эди. Миллетибизни тилине кирип тургъан бир затды. Хо. Ол юйюнге берекет келлик, ол юйюнге ашхылыкъ келлик деп уруша эсенг да, алай уруш. Аллахны налатын айтып, къаргъап адам, просто юйю ма айланып тургъан боллукъду, бир заран этилгенди деп, а заран ол тил этип тургъан боллукъду. Ангыламай кёп адам, меннге бу къайдан чыкъды деп соргъанла барла. А эсгермейин да тюлдю, джукъгъа да санамайла. Ол къаргъышны, сёз ючюннге, Аллахны налаты болсун деп айтхан этелле. Баласына айта турады. Не да Аллах къыйынлыкъ берсин, къыйынлыкъ келсин. Ну, не тюрлю да, энди Аллах бла сакъланайыкъ, бюгюн орус сыйсыз сёзлени да къошханла. Хо. Семьяны ичинде, юйдегини ичинде уллу, гитче, башхасы джокъ да алай сёлешгенлени кёребиз. Аллах бла сакъланайыкъ. Эм да къаргъыш. Къаргъыш керти да бу затны юсюнден былай айырып бир сёлеширбиз, Аллах айтса, бир кюн. Алай а билигиз, джамагъат, эгечлерим, къарнашларым. Сиз балагъызны Аллахха къуллукъ этгени ючюннге, тюзюннге джюрюрге кюрешгени ючюннге къаргъагъанлыкъгъа, ол къаргъыш анга тиймейди, алай а кесигизге къайтыргъа боллукъду ол зат, Аллах бла сакъланайыкъ. Кесигиз тамбласында бу зат меннге къайдан келди деп соргъан сагъатыгъызда, ол болургъа болур ол затны себеби, ауруу болсун, бир къыйынлыкъ болсун, Аллах бла сакъланайыкъ, кишиге да теджемейбиз, кишиге да тилемейбиз. Аллах кери этсин барыбыздан да, хар муслимандан да не тюрлю да чырмауну, къыйынлыкъны Аллах кери этсин. Алай а кесибиз себепбиз Аллахдан келген хар тюрлю чырмаугъа да. Аллах бла сакъланайыкъ.